Pier en Marieke sjogge ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt Fermien is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Dreamen fange. Hé Marieke, witst wat ik fannacht dreamd ha? Nee. Ik dreamde dat ik fleane koe. Hiel gewoan. Ik hoegde de earmen mar te bewegen en dan gong ik omheech. Samar fansels. Oh, en de oare minsken, koene dy ek fleane? Nee, ik wie de iennige. Oare minsken rûnen op 'e dyk of yn 'e tún en dêr fleach ik moai oerhinne. En it aparte wie, sy seagen my net. Goh. Oh, ik woe dat ik dat ek koe. Lekker maklik. Wat hasto dreamd? Dat wit ik net. Ik ha net dreamd, tink ik. Alle minsken dreame. Altyd. Alle nachten bedoel ik. No, ik net, hear. Ja, do ek. Mar miskien witst it net mear. Ast wekker wurdst, is de dream ferdwûn. En dan bist him kwyt, mar no hast him wol hân. Mar hoe kin dat dan? Wêrom bin ik him kwyt? Omdatst him net beethâldst. En dan fleant er fuort. Mar hoe kin ik in dream dan beethâlde? Mei in dreamefanger. In dreamefanger? Hoe bedoelst? No, kom mar mei. Dan meitsje wy in dreamefanger foar dy. Wêr wolst hinne? Nei ús hok. By Pier en dy achter hús stiet in grut hok. Dêr kinne Pier en Marieke lekker knutselje. Der is fan alles te finen en se meie hast alles wol brûke. Pier syn heit is der ek faak oan it wurk en hy fynt it net slim as de bern der ek dwaande binne. Sjoch, dit kinne we moai brûke om mei te begjinnen. Dit is in âld fytstsjil. Ja, hiel handich. Der sitte noch in pear speaken yn. Kinst moai fan alles oan fêstmeitsje. Fan alles? Wat dan? Gewoan fan alles. Toutsjes, fearren, lapkes, papier, kralen. Sykje mar wat by elkoar, hie net neat wat. Witst noait wat belangryk is foar in dream. In oere letter ha Pier en Marieke al in prachtige dreamefanger makke. En no? We hingje him op dyn keammerke, foar it rút. Mar dat rút stiet nachts iepen. Krekt, dêrom hingje wy de dreamefanger derfoar. Dan kinne de dreamen net fuortfleane, mar dan fangst se. Ah, en dan? En dan hâldst se beet. En dan witst de oare deis wat ast dreamd hast. Oh, echt wier? Echt wier. De oare deis moat de bern wer nei skoalle. Pier stiet al betiid by Marieke foar de doar op har te wachtsjen. Sa benijd is er om te hearren oft de dreamefanger syn wurk goed dien hat. Hoi, dêr wiest al! Hoi. En? Hast dreamd? Ja, it wurket, it wurket echt wier. Ik ha in hiele leuke dream hân en ik wit him noch hielendal. Wat hast dan dreamd? Ik dreamde oer âld papier. Wy moasten doazen mei âld papier by de dyk sette, in hiel soad en do wiest der ek by. Oh? En it hok rekke mar net leech en op it lêst hie ik in doas en dy wie hiel licht. En doe seach ik dat der gjin papier yn siet, mar in fûgel. Dy hie in nêst makke yn dy doazen en dy fûgel koe prate en dy frege my oft ik in feilich plakje foar him wist. En doe ha ik dy doazen meinaam nei myn keammerke. Oh Pier, ik wit alles noch. Raar hè? Hoe kin it no? Gewoan troch de dreamefanger. Mar hoe? Do diest de eagen iepen en de dream wie fuort, krekt as oars. Mar doe seachsto de dreamefanger. En wat siet deryn? Stikjes papier en fûgelfearkes. Fûgelfearkes, ja! En doe wist ik it wer. Ik hie dreamd fan papier en fan fûgels en doe kaam de hiele dream wer werom. Troch it papier en de fûgelfearkes. Krekt. Sjochst no wol, sa wurket it. Do hast in dream fongen. Leuk, hè? Miskien fangst fannacht wol wer ien. Ja.